Abo mane actually o recruitment board ni chairman to ang. Hwnkhe chini chief executive member ni aro bo kuno ekjon borok boni aro WhatsApp khairkha. Oro je WhatsApp khaimani o sabo WhatsApp no prothom nakha. O photo rok obo number rok tongo, FIR o chwng swi rwkha. Obo Amit Tiprasa hi obono bo obo khai. Hwnkhe Amit Tiprasa boni phone number tongo, chwng oro FIR o swikha. Hwnkhe Amit Tiprasa saboni aro mankha. Bo makha, umuni makha, o bono police rok khe bo saboni aro mankha. Hwnkhe no bairong thangnai. Oro je type khainai, ar je xerox khainai, oro je tongnai, oro bising rogo no keno keo khaikha, abo police bai khainai. Acha sir, o je asol bekti no norok identify de khaimakha, bini soi soi sinimung. Nekhai norokni thani, norokni administration ni thani khe bahai khe norok saimakha, amtwi leak wngkha hinwi nokni ki Omo to khe soi khai tongnai ya bole. Omo unsigned chini je answer key ek pata toiri khaijak. Obono to type khaikha computer o, tarpore bono obo xerox khaikha. Obo porikha ni ekdin pore website o upload khainai bang koyekta copy xerox khaijak kha. Oi xerox khaikha, xerox khai je borokni aro rohorjak kha, xerox no haino obo khai khamo dawi ani aro joma rwkha. Ang bono narwk tongkha. Kintu o somoyo sabo, o WhatsApp o sabo khaikha. Abo WhatsApp ni o je khainai rok, prothom je khainai rok, tei majaknai abo police khai bai khainai. Je ADC administration le bahai khe saimankha ki amo leak wngkha hinwi no, bahai khe amo sok baikha, leak wngkha hinwi no bahai khe saimankha. Abo na, abo no. O keo na keo abo viral khai rwkha bole. O viral khaimani no chini chief executive member ni aro keo roi rohorkha. Hwnkhe bo ano sagwi ani aro roi rohorkha. Hwnkhe ani aro roi rohorkha hwnkhe naimani ba ang khwai naikha ta, omo unsigned phano omo fake de na thik de. Naimale ekbare thik same. Omo kuno fake ya, jeta originally jeta chini answer key toiri khaijak, jeta soi khaiya kho, bai khaini hin narwkmani, abo bai je WhatsApp o je bai mani abo same. Hwnkhe abo same wngkha hwnkhe tamo nukha amo to same, hwnkhe ang sakha amo same, amo to abo khaina nai hwnkhe alochona wngkha abo ADC authority siddhanto nakha amo abo to bondo ma khainai. Sir, since nini chairmanship ni under o, omo leak wngma bai, nwng resign wngna da? Tamni hwnkhe most of the time tabuk nai ni do kono leak wngkha khe borok responsibility nangwi borok sak sak no. Abo kono osubida kwrwi, omo to. Sir, tabukno WhatsApp o omo khe tabukno norok nukya hwnkhe obo to leak wngwi omo khe exam ri paikhamu. Rwi paikhamu, obo no. Hwnkhe obono aswk risk omo hai je obo thinango omo hai step kora romnai. Tamo se gabon di ADC je samung thangnai rok kwbangma admit card rok bo nukha, manwi tong jaga. Abo to chini ADC o je kam khainai rok, clerk rok, obo rok joto type khai bole. Hwnkhe type khaitani kisu banan bul, admit card o chwng sakha, jodi keo admit card o banan rok bul, onek jaga nukjak kha, chwla no family rokni rokha. Abo